Цӕгат Ирыстон хъармгӕнӕн сезонмӕ цӕттӕ кӕны. Ныридӕгӕн уал куыстытӕн баххӕст кодтой сӕ 60%. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Профилон министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хӕтӕлты 80% цӕттӕ сты. Тамайты Майран куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд пъланмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой 405 милуан сомы. Уыдонӕй 62 милуаны сомы бахардз кӕндзысты цӕрӕнуӕтты хӕдзарадыл, 342 милуан сомы та коммуналон хӕдзарадыл. Ацы фӕрӕзтӕ сты коммуналон комплексы организациты, разамынддӕттӕг компаниты, хи хӕдзӕртты ӕмбаладты, цӕрӕнуӕтты арӕзтадон кооперативты ӕмӕ бынӕттон хицауады, зӕгъы Тамайты Майран. Уыимӕ ныридӕгӕн уыйбӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕй спайда кодтой сӕ 49%. Афтӕ та Дзӕуджыхъӕуы 410 бирӕфатерон хӕдзӕртты куыстытӕ кӕронмӕ фесты. Уый та у 43% ӕдӕппӕтӕй мадзӕлттӕй. Цалцӕггӕнӕн ӕмӕ профилактикон куыстытӕ та сарӕзтой 36 хъармгӕнӕны ӕмӕ 12 дондзӕуӕны. Базылдысты 56 километры дӕргъӕн хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕм. Уӕдӕ нӕ ныууагътой дондзӕуӕн ӕмӕ канализацион хӕтӕлтӕ дӕр. Уыцы куыстытыл бахардз кодтой 170 милуан сомы. Районтӕм гӕсгӕ фылдӕр цӕттӕ сты Рахизфарсы ӕмӕ Горӕтгӕроны районтӕ. Дзӕвгар куыстытӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Дыгуры ӕмӕ Алагиры районты.